Happy Sabbath. Nopta kei tun Happy Sabbath ci thei ta mete. Topan tua GYD tawh kisai maw, a ni nih, a ni khat nang zawhpih na tuni, a ni nih nang zangsak thei ahih manin lungdam hang. In kikhawm khangno tuni a seminar hong paite tungah zong lungdam maw. In tuni Vesper a kikhawm paite tungah zong lungdam ing. In tuni na kei kong gen ding thu pen tua i team mete mission tawh kisai, amah a kisai hi na, hehpihna tawh PowerPoint a lenten nong kamsak thei uh dia. Sorry. Tua mission tawh kisai in ahih leh, zan ni a mete hih Pasian nasep nading, mission kipan nading in ah bang kisam ci ka leh, pilna mete in, oh, thank you. Pilna hi na, tuni hi leh pen, bang hang in ah, koi ci gen ning ka leh, pilna kisam cih thei khin maw, tun, bang hang in ah hih Pasian nasep nading pen kilim gen phadeuh hiam, bang hangin kisam hiam, ci en ding hi hang. In hih a hang i theih nading, a hang i theih nading in ah, masa in, a tamzaw mite in ah, Topa Jesu pen leitungah hong kum in ah eite tang ding a hong si mete, i mawhna pan hong tankhia in ah, gumpa, honpa hong hi cih dan a kici ziau maw. In ahi hangin ah, bang mawhna pan ei hong tankhia cih dan, mawhna a cih lian pen kitel lo ci ni, in kithu ngaihsun lo. In ah tua hi tak ciangin ah, tua hi ciangin tuni a i sin ding pen mawhna thu maw, sin nuam hang. In mawhna koi teng pan kipan cih bel thei khin in ah, a hang sin kik ding hi hang a, tua hi tak ciang mawhna hang a leitungah hong piang thute hi zong, mawhna in Pasian tawh ei hong khenkhiatna cihte themkhat, mawhna thu thei le hang pen, Topa Jesu i hong sihna hong gupkhiatna pen manpha sa zaw ding maw. In manpha sa thei le hang, mite a ding zong deihsak thei ding ahih manin tua hong gen nuam hi ning. In hehpihna tawh hih stage light nong khaksak uh dia. Okay. Hello. He. In hih mawhna thu kong gen nading in ah, Lucifer thu. Mete, Lucifer thu en inla, Ezekiel a lian 28, a neu 12 pan 17 sungah hi leh Lucifer, Satan i, amah i lim le mel hong kigen maw. In cih dan in ah Satan cih dan i ngaihsun tak ciang a sia thei penpen, a lauhuai penpen a kingaihsun in, ahi hang amah pen Pasian i bawlsa teng lak pan a hoih penpen a a kibawl ahihna kimu maw. In hih tengah, paisuk lang. Ya, a kitel deuh khak a leh. Ya, nidang lai in ah, nidang lai in mi kicing etteh pha khat na hi a, pilna le hoihna tawh na kidim hi ci maw. Satan pen pilna le hoihna tawh kidim in mite etteh takcing, vantung mite etteh takcing na hi hi. Tua hi tak ciang ah, a banah Pasian in Eden huan sungah nang na teng a suang manpha nam khempeuh tawh na kizem hi ci maw. In Eden huan sung pen, Adam le Eva a om ma pek nangawn ah, Lucifer pen na om khin in ah Pasian in tua sungah omsak hithiat in, tua tengah suang manpha tampi tak tawh na zem ci ni. In a nuai ah a verse te ah hi leh pen suang manpha nam tampi tak gelh deudau in ah, nam kua maw, nam 10 bang pha maw, in Pasian in tuate tawh hihte khempeuh nangma a dingin na suah ni a hong kibawlsak ahi hi ci maw. In tua hi tak ciangin ah sathau a kinilh cherubte nang ka hong cingsak a, ka mual siangtho tungah nang na teng a, a te zaizai suang manphate lakah na vak kawikawi hi ci maw. In hih tua den a sathau a kinilh cherub vantung mite zong pen vantung mi veve a liante maw, in a lian penpente in a bodyguard dan suak ve a cin hi in ah, Pasian i mual siangtho tungah zong i Lucifer pen a teng kha in amah pen a hampha mahmah ci ni, vantung mi veve lak pan maw. In gamtat siat ding na kipat ma hun ciang dong na suah tungah kipanin na gamtatna khempeuh ah paubanna khat pek om lo hi ci. In amah i character, amah i a lim le mel bek hi lo mate, amah i a mi ngiat a cini a character ngiat pen hoih mahmah ahihna Ezekiel a lian 28 sungah kimu maw. In ahi hangin a neu 17 a pai leng pen na mel hoihna na kisak theihpi kha a, na minthanna in nang hong haitatsak hi ci mate. In amah zong a hoih mahmah lam, a vang banga le i maipha a ngah mahmah lam kithei ei cianga tuate in pen kiphasak sak cini maw. In hih pen i ken telsiam, telsiam ka cih ciang kei hoih ka kicihna hi lo inah, khat veivei ka neu zaw deuh lai cini ei, ka neu zaw deuh lai-ah ka sam ka kaih cila pen sam tang ei cianga zong sau ei cia kei hoih kisa kei e, hoih kisa kei inah mite hong muh theihtheih ding bang ut maw. In Zomi nam khawng pai leng bang thungai ding khawng a kitu nuam lo in a nung khawng a kipaipai nuam e. In tua hi cianga kisak theihpih cih pen hi lo ding ka cihna, amah pen hi zata hoihna mate. In telsiam lua ing ka cihna maw. In ahi hanga hihte in pen amah haitatsak hi ci. In Isaiah lian 14 a neu 12 pan 14 ah Lucifer i a kiphatsakna hong kipatna maw, kei a kizong ka a kicihna nga om inah vantungah ka kahto ding, ka kahto ding hi. A sangna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding hi ci maw. A thumna ah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto ding hi. In a ngana a sang pen pa bangin ka kibawl ding hi ci maw taw. In amah le amah in a lungsim ah ka kei cih dan kiphatsakna lungsim hong lutna kimu hi. Tun Lucifer i min mate in ya amah i original a muyin cini, Hebrew kama zong om inah Lucifer Isaiah a lian 14 a neu, Isaiah a lian 14 a neu 12 hi ei. In tua sungah pen a khiatna hong gen mate. In a khiatna inah mang, ya i lai-a koih kate Mangpau ah hileh Shining One ci maw. Ahih kei leh Morning Star hi inah khuavak ta ahih kei leh zingsol kici. Bang hang hiam cih leh Lucifer pen dena i gen dana a te zeizai a hoih bek hi lo in amah tan cih taka tang inah Pasian lim le mel, ei mihingte zong Pasian lim le mel a suna hong kibawl dana Lucifer zong pen Pasian i a vang a tang dan a suna Pasian in bawl maw. In tua i tak cianga amah pen Pasian Topa Jesu nuai liana cini in, Pasian nuai liana dana Pasian in a bawl phial cini in, vangtangsak in hoihsak mahmah tua dana a bawl hi in tua i cia ama pan pen Pasian depnopna lungsim pen a den lam ciang hong omna hong kimu ding maw. In amah zong Pasian tawh kinai kisa pian ei cia. In tua tak ciangin a kiat tak ciangin Satan kici inah tua Satan hi leh pen langdopa maw, a khiatna langdopa hi inah tua ciang Greek ah hi leh pen mi min siasak nuam ahi kei zong zuau genpa ci mate, mi min daisak nuam. In Pasian min daisak nuam, zuau thu vantung mi dangte kiangah gen ahi zong mihingte kiangah zuau thu gen cih thulu cih min hi maw a khiatna. In ya, pana. Tua ciangin ah, tua danin hih pen a min khiatna tun Satan in ah hih gal vantungah i kidona hong om cih i theih khitsa mate, a hang tua kidona hong om ma-in ah mawhna nam nga amah i hong piansak masak pen a khatna hi leh pride and self-exaltation maw, Mangpau ah in kiphatsakna le kiliatsakna hong lut hi. Dena i cih dan mah bangin ah amah pen Pasian in a hoih pena a bawl le Pasian i lim le mel a sun phial, Pasian vang a tang dana amah zong a tanga kibawl ei cia amah pen tua hong kiphatsakpih maw. In tua hi tak ciangin a nihna ah greed and jealousy mate, in huaihamna le hazatna hong lut. In ah amah i panmun bek tawh, amah i ngahna mual tung, a kei zong Eden bek tawh a lungkim lo in ah Pasian i omna tokhom deihgawh Pasian hong ut to. In tua hi tak ciangin ah a thumna ah rebellion ci maw, Pasian langdona hong kipan in hong kipat tak ciangin ah hih pen Mangmuhna lian 12 sungah kimu maw. In tua hi tak ciang a lina pen deceptions and lies cin, Satan i vantung mi dangte kiang a vak kawikawi a, a zuau khem kipatna hi zong leitung mite kiangah hong pai a, a zuau khem kipatna, tua a mawhnate Johan a lian 8 a neu 44 ah kimu maw. In tua hi tak ciangin ah a ngana pen thuman lote ci thangsakna in, dena zuau khemna mah tawh kibang phial maw. In tua dana amah i pai kawikawina teng pian khit tak ciangin ah vantungah kidona hong om hi ci. A kimu zo na man, okay. A kimuh loh ding dah lua. Hih pen, vantung pen, en mihingten i ngaihsut bat ding hi lo maw, a hang ei i ngaihsut theih tawpna dan hi leh, hih dan pianpian ci ni. In a nopci mahmah, Pasian omna mun, vantung mi tampi takte omna mun, lungnopna, tua dana, leitung dana, bang a le lungkhamna kahna cih dante bangmah om lo, a nopci mahmah a gamdai hihiat mun pen Satan hangin ah i hong gamlum ci ni, hong kisia gawp mang hi maw. In gal kidona hong tun tak ciangin ah a gentehna hih dan hi leh kilawm pang maw. In Satan in ah vantung mite seh thum suah seh khat hong khem zawh tak ciangin ah vantung ah deihtak a kidona hong om. In ah a hangin ah Pasian in gualzo ahih manin Satan le a phoite pen leitung ah hong, leitung ci kei ni la, hih i universe ah maw, hong lawn khia in ah, ya, hong lawn khia in tak ciangin ah Satan pen amah i a lawmte tawh, tua ciang amah a min Satan hi ta ci leng, a lawmte tawh amah vak kawikawi in ah hih universe tuamtuam, Pasian i bawlsa planet tuamtuamte ah vak kawikawi. In ah nidang a pen hih ken ei universe bek sai ka neu zaw deuh lai a hangin ah, Lai Siangtho khawng i sim ahih kei zong science khawng ah zong en le hang tampi tak Pasian i hoihna kimu in universe tampi tak om in, tuate sung pana solar system om, tuate sung pana tua ei i leitung dan mete mun dang khempeuh ah zong tampi tak na om maw. In ei i leitung dan zong mun dang tampi tak na om in, tua mah bangin ah mihing zong tampi tak na om. In ah dawimangpa pen amah a vak kawikawi in ah, vantung ah, vantung mite a khem dan a khem thei nawn lo, vantung mite ngah nawn lo ahih tak ciangin ah leitung ah, hih space ah maw, Pasian i bawlsa mihingte pen hong ngim ta hi. Hong ngim in ah tua a bai kawikawi tak ciangin ah i pawlkhat munte ah pen aman zong va khem kha mah inteh maw. In a hang Adam le Eva, amau i gam mun ah Adam le Eva ci ni ei. In tuate gel pen amau na om khawm kha in ah a pasal, a zi in a ne phial zong ah a pasal in hihte hoih kei ei, ne kei ni ei a ci zong na hi thei maw. In mawhna a lut lohna hang ka cihna. In ah a hang a ei leitung tun tak ciangin ah Adam le Eva pen amau a omkhop ding dan a na omkhawm lo ci ni, Ellen G. White i cih bang a maw. In na omkhawm lo ei ciang a tua sungin ah dawimangpa in hun na la in ah Eva kiangah na pai, aman na hopih. In ah, tua na hopihna mete, dawimangpa pen a siamna ah hih singgah ne in cihna aman na sawl vet lo. Na sawl lo in Eva kiangah Pasian in tua dan ci takpi mah hiam ci-in ah dong. In Eva in ah Pasian a muan lah nading ci ding maw, a muan loh nading a Satan in ah thu na dong kiukiau ci ni. In Piancil a lian 3 sungah kimu maw. In tua hi tak ciang a Eva in ah na dawng in ah part A le B om mete, A na hi le pen, hih sungah singkung khempeuh tungah singgah khempeuh na thei. Ahi hangin ah hih huan laizang a singkung pen ah na thei lo ding ci hi ci-in. Ang tua tawh khawl lo in ah Eva in kammal na behlap maw. In tua ciang a zong na lawng kei ding uh hi, na lawn vua le na si ding uh hi a cih tak ciang a, tua a kammal behlap pen dawimangpa in ah tua na zang lian in ah, na si kei ding hi ci e maw. In ah man kei, ken lawng a ka si kei hi ci pai in ah, hih teng pan zong en leng pen Lai Siangtho sungah mete Pasian in kammal behlap lo ding, ahih kei zong a omsate lakhia lo ding a cih pen a thupitna kimu maw. In aman a na behlap tawm man a dawimangpa in hih tawh, bang a le amah na zol kik ci ni. In tua hi tak ciang a hong kiho in ah, Pasian na sun ding hi ci mai ni. I Pasian na sun ding hi a cih tak ciang a Eva in zong ut in a singgah ne. In a nek khit tak ciang a, tua tawh mawhna leitung ah hong lut nai lo maw. Hong lut nai lo in mawhna hong lut kipatna pen Adam in ah a singgah hong nek tak ciang a hong lut. In tua a hang pen hi leh Eva pen amah khem a ngah hi in ah i telsiam ci ni, a hang Adam pen amah khem a ngah hi lo maw. Kuaman a khem hi lo in ah amah in hih pen a man loh lam, a hoih loh lam thei gegu a a nek ahih tak ciang tua teng panin ah hih leitungah mawhna hong om. Ya, a lim kei pen lai hong kihilh tak ciang mana hong kilak le bek tel kei ciang a maw, ka gen ciang mana lak leng bek zong ken tel in ah hih dan i na mitkha na bawl le uh cin a nek uh tak ciang i leitungah mawhna kici hong lut pah mete. In tua mawhna pen hih dan a ngaihsun leng a lian lo ding bang napi in a hang mawhna i thaman pen sihna cih bel i theihsa in a hanga, hih i pumpi sihna hi lo, ei hong bawl piangsakpa tawh tawntunga kikhenna maw. In Pasian a pana ngaihsun leng lainat huai mahmah, aman hong it mahmah hong bawl in tua tak cianga, en a thu mang lo i tak ciang amah tawh kikhen suak ding, ei maimang ding hi mikmek cih danin hih dana Pasian tawh kikhenna hong piangsak hi mawhna in maw. In mawhna i siatna. In tua sihna bek tham lo in a, i nausuah natna ahi kei zong, bang a le khat le khat mawhna kingawh ci ni, Adam in Eva ngawh, Eva in a gulpi ngawh cih dana, tua hi tak ciang dena pumpi sihna ahi kei zong, gal ahi zong a tuamtuam siatna kici teng khempeuh hong tung maw. In ya hih dena sihna a cih kammal pen, sihna a cih kammal pen Hebrew hi leh mavet hi na, sihna i cih ziau hangin a khiatna pen tawntunga Pasian tawh kikhenna ci maw. In Pasian mu kha nawn lo ding, ei hong piangsakpa thei kha nawn lo, mu kha nawn lo ding i cihna hi mawhna hong pian tak ciangin ah. In tua hi leh, tun tua mawhna hong piang ta i cianga hih leitung pen Pasian thumang lo a hih dana kipiang i tak ciang bang hangin ah, Pasian in ah dotna mete susia lel lo hiam, bang hangin Pasian in hih leitung susia lel lo, hih zahta leitung a bawl tampi tak om hi napin, ei leitung hong kem teutau lai hiam cih kidong thei maw. In mi a dong pawlkhat zong om. In a hanga tua pen hong gen leng, Pasian in leitung a na suksiat lohna, a phiat lohna hang pen khatna ah dawimangpa i mawhsakna i hang hi maw. In dawimangpa in a vantung mite kiangah Pasian pen, bang a le thuman lo hi, eite hong ukcip hi, i teel theihna hong pia lo maw. Teel theihna hong pia lo in ah amah bekbek hong kibiasak hi ci-a aman vantung mi dangte kiangah na gen. Na gen kawikawi in Pasian in hong it lo hi ci ahih manin ah Pasian in ah amah hong itna, ahi kei zong amah i thumanna a kitel nadinga hih leitung pen mawhna tawh a om hanga hong phiat nai lo maw. In mawhna pen phiat nai lo. Tua khit tak ciangin ah a nihna pen bangzah ta mawh ahih hanga Pasian a pan amah i bawlsa hin it mahmah ding e maw. In hih dana, en hi le hang Pasian in ya, a leitung om in ya a mi om teutau in ah hong phiat ziau ding cih pen ama pan na mahmah ding. In nu le pa ten zong mete ta tampi a nei ten bang a ta khat un thu a mang lo khat bang hi le, hih bel thu mang kei lua in ah phiat ziau ni ngei, ahi kei zong nusia ziau ni ngei, lakhia ni ngei kici thei lo e maw. In nu le pa ten zong a tate uh a thu mang lo ahi zong a, a nang pian khong a om hang a it mah, a it veve dan a maw, Pasian in zong hih ei leitung pen hong it hi. In Luka lian 15 sungah pen tua tuu 99 te mete i nusia in ah a mang khat a zong dinga hong pai a cih bang hi le zong, tua pen hih mihing a dinga, mihing ka cih tak ciang 99 a dang mihing dangte pen Pasian thuthei khinsa ci pang ni, in khat Pasian thuthei nai lo, tua dinga hong pai zong kici thei. In ahi hangin ah amah i a lim a gol zaw in en hi le hang maw. Tua 99 te pen leitung dang tuamtuam te hi in ah, tua sunga om mi khempeuh te hi in ah, tua tuu khat a mangkhia, a taikhia pen ei leitung maw. Ei leitung hi in ah, tua ei a zong dinga Topa Jesu Pasian hong vantung nusia hong kumsuk, hong paisuk hi cih kimu maw. In Ellen G. White in ah Great Controversy laimai 498 ah mete i Lucifer in Pasian a mawhsakna a kitel nadinga ci ni, Pasian i a dan a lim le mel a kitel taktak nadingin ah hih danin mawhna pen leitungah Pasian in a omsak phot kul hi ci e maw. In bangmah susia lo a hih dana a omsak phot kul, bang hang hiam cih leh leitung danga a om mihing khempeuh in zong hih kidona piang, ahi kei zong hih thupiang khempeuh amau hong mu. Hong mu in ah i Satan i cih pen man maw man lo cih zong amau a et theih nading vua Pasian in ei hong koih ahihna kimu. In tua hi tak ciangin ah, ya, a banah hi leh i Pasian i itna a kilat mahmahna pen mihingte tua danin ah lei-ah amah i thu mang lo in ah mete, amah i hong thugen um lo muang lo in ah, mang lo in amah thu i palsat hangin ah pen aman mawhna hong lut lian leh thu hong khen masa lo maw. In mihingte hi leh pen khat in mawh leh thu kikhen masa thei maw. In a hang Pasian a pen thukhenna hong nei masa lo zaw in ah gupkhiat nading mission amah hong kipan masa ahihna Eden huan sung pan zong kimu mete. In tua hi tak ciangin ah, tua hong pai lai ding kum tampi takte ah mihingte hong koici gupkhiat dinga ci a kipan tuate pen Pasian in hong gel hong kipan pah hi. In tua tak, Adam le Eva, Pasian i mission masa pen Adam le Eva hong kanna. Piancil a lian 3 a neu 9 sungah, Adam le Eva a mawh tak uh tak ciangah amau uh zum ei cia hong kibu in ah, tua tak ciang Pasian in ah, va pai in ah, koi ah om na hi uh hiam ci mete Pasian in a kanna. In Pasian in Adam le Eva amah kiangah a pai ding ngak lo in ah, amah mah in ah va zong in, a mawh khit lam a theih hang amah mah in va zong in ah va kan hi. In mawhna in eite pen Pasian kiang panin ah hong lakkhiat a, hong kikhensak hangin ah Pasian pen a tawntung in ah eite tawh a kizom nuam a maw, hong pai den, hong zong den khat ahihna i hih Adam le Eva i thu pan kimu maw. In tua hi tak ciangin ah a nihna hi leh pen tua Adam le Eva thu teng a man khit tak ciangin Pasian in tua zani a i cih Satan pian a Lai Siangtho lui sung teng khempeuh ah ama i mi tuamtuamte mete, aman ama nasem ding mission dingah hong sawlna a kimuhnate ah thum khawng gen leng khatna pen Mosi. In Mosi pen i Israelte a honkhia dinga Pasian in amah a mission dinga sawl maw. In Paikhiatna a lian 3 a neu 10 ah kimu. In ah Pharaoh kiangah kong paisak, pai in Pharaoh kiangah kong kha ding hi ci maw. In tua tak ciang Pasian a hih ding teng gen. In ah Mosi bang hi leh kei pen ka kam awk hi ci a kipan a paulap ding tampi tak om. Tua tak ciang amah zong pen nidanga mi that ngei khat ahih cianga amah i a thului en leng pen hoih lo ci ni. In Pasian nasem dingin pen ngaihsun le hang kitan lo maw. Hoih lo hi phial mah leh Pasian in tuate thei veve a Mosi na teel in a na sawl. Tua tak ciang a nihna pen Jonah. In Jonah bang hi leh pen ut vet lo mete. In a ut loh hanga Pasian in a ut lo pi mah hi napin na sawl teitei. Nineveh khua pai dinga na sawl teitei in ah ut lo lua in leh pai cih zong en thei. In Jonah pen a tangthu ka sin tak cianga khel ka sakna ah nidanga hi leh aw, tua huihpi teng nuntak cianga kei hang hi ei, tui ang khia un ci ei ve maw. In ken ka laisai kiniamkhiat ta kei, amah kiuen khan in ah tui ang khia un kici. Cia ken na pi muh mahmah e. In a hanga hoih taka i a kisin tak cia amah pen i tua Nineveh khuate ah a pai sanga si nuam zaw. A kithat nuam dan maw, a kithat nuam phial dan pian hi in ah. Tua ka pai sang ya hi tengah si nuam zong a ci ei ve. In Jonah bang a si nopna pen tua a nung lamah zong thum vei bang gen phapha mete, yang that sukin, yang sisakin a ci kei hi in ah Pasian na sem nuam lo lua. Mite kiangah i Pasian thu puak nuam lo lua, mite in i gupkhiatna a ngah ding pen haza lua i cianga hi tengah hong sisak zaw in cin a hang Pasian in ah na sisak tuan lo mete, si nuam lua i ciang na sisak lo ci ni. In ah hi hangin ah amah i thuman lohna hanga pen a dan tuakna bel na om maw. In ngasa in a valh hanga Pasian na sisak lo in ah i second chance na pia in a pai lo a phawkmawh dinga hi. In tua i cia hi tengah i muh thei leh pen Pasian in amah i nasep nading, a kizong amah i thu kizelh nadinga ahih leh pen khat veivei i ut a i ut kei zong hong sawl ding maw. In a thu i man lo a i leh pai a leh pen en i thuak ding tamzaw peuh ve. In a hanga a tawpna i hih loh phamawh dinga hong tun veve ding. In tua den non sangin thu mangpa le hang pen ei met zaw maw. In tua tak ciang a thumna Israelte. In Israelte pen teeltuamte hi a kicihcih pen, ken zong nidanga teeltuam a cih tak ciang aw Pasian in it phadeuh in a vantung gam tung phadeuh ding dan maw le ci dana ngaihsun e maw. In a hang teeltuamte a cih tak ciangin ah hih Gentile te Pasian thu um lote kiangah Pasian thu a va gen ding, mission sem dingah a kiteeltuamte a cihna hi in ah, ahi hangin ah amau pen na huaiham in, amau khua lote ci ni, na deih lo. Na deih lo ahih cianga amau Pasian thu tua dana na zelsak lo bek tham lo ah a gampuate i hoih lonate amau kilawhsak zaw maw. In kilawhsak zaw in ah, tua hangin ah amau i dan tuakna sal khong nih vei thum vei va tung kik zel cih dan amau i a thuakna tampi tak zong na om ci ni. In Israelte tungtawnin en le hang zong tua dan mah mete, ei zong i hong kiteeltuam a cih maw. eite pen siampi za hong pia kicih tak ciangin ah tua dan a Pasian nasep nading a za hong kipia hong kisawl hi in ah, en zong tua Israel-te dan in ah thumang lo in ah a lehpai bang hi kha leng ei zong i thuhilhna zong kingah thei maw. In tuate zong i theih ding. Tua hi tak ciangin ah tua a thumna hi leh pen Lai Siangtho Thak sungah in nungzuite zong hi leh Pasian in, Topa Jesu in a kah kik ma leimong tuamtuam, Jerusalem, Judea, Samaria, leitung leimong dongin ah va pai un la, gupkhiatna thu gen ding, tuiphum ding ci a Pasian in vaikhak kei in ah hang Topa Jesu vantung a kah zawh kum tampi sung tak mah ci ni, nungzuiten na sem lo e, na sem lo in amau koimah na pai lo in Jerusalem huang sung bekah na om in ah Pasian thu pen koi teng mah kithangsak vet lo ei tak ciang a Pasian, hih Pasian thu umte kithahna mete persecution ong tung, ong tun pen mah tak ciang a hih dan in ah amau tai kek ei ciang a tua teng pan bek a Pasian thu ong kizel zo maw, ong kizel zo in, hihte hi tak ciang Pasian in ama thu a kizel zawh nading pen vaihawm thei lua. In thu mang kei leng zong i man lo a phamawh ding a zong a man nilan tuamtuam tawh ong sawl thei, ong vaihawmsak thei. In hihte i muh tak ciangin a zong bang kimu hiam cih leh Pasian in bangzah ta in ah mission hih ding pen vei hiam cih kimu maw. In Pasian pen siate na gen a dah missionary God hi ci a maw, amah pen missionary masa penpen hi. In ah i lei Adam le Eva Eden huan panin ah mission ong kipat, tua dong hin amah lim le mel a sun ding. Eite pen zong amah tawh kipawlkhawm a na i sep ding Pasian in ong deih maw. In hih tak a mite Lai Siangtho sung tampi tak om hi, i thukhente khawng, Samson te khawng a tuamtuam hoihna khat zong nei lo, amau zong na khial uh ci ni. In hang Pasian in ah i hoih lohnate, i kicin lohnate, i khialh dingte ong thei gegu, i thuman lohnate zong ong thei gegu pi a ong sam veve maw. In kei pen tua dan lam kei uk nam hi kei ve aw, ahi kei zong kei mi mai a pau thei kei veng aw, khualzin uk kei veng aw cih dan a i cih nop hang a pen Pasian in tuate a theihsa ong sam hi in ah, aman ong sap nak a le pen i ong gualzosak ding ci ni, ong ompih ding maw. In tua ong ompihna tawh kisai teci pen zong zing ciang Sabbath ni ciangin hoihtakin ong pang ding in la, hih hangin ah tuni in ah hih Pasian in mission thupi a sakna mihingte ong veina ong itna pen i ong gen nuam hi zaw ing maw. In Johan a lian 3 a neu 16 ah, Pasian in leitung mite ong it lua ahih manin a tapa khat neihsun ong kha hi a cih pen hoihtakin ah ngaihsun le hang pen thuk mahmah hi. In ama bek hi lo, ama tapa nangawn zong missionary ding a hih leitungah ong kha ahihna kimu. Tua ahih manin ah tun hih hun luisate a kipan ahi zong, tu hun ah ei hun ah tak ciang a zong, ei zong pen tua ama i mission a zom ding, amah tawh a kipawl ding a Pasian in ong zawn hi. Ong zawn in ah ei hih tak a om khang uhamte zong ci nawn kei ni la, hih tak a om khangno phadiakten maw. In mawhna i a siat mahmahna ci ni, mawhna ong kipatna, mawhna hang a ei mihingte le Pasian i kigamlatna ong khenkhiatna pen tel taktak hi le hang, dena ka cih mah bangin ah gupkhiatna Topa Jesu ong sihna hang pen, ong sihna pen a manphat lam thei semsem ding maw. In tuate a manphat lam i tel semsem tak ciangin ah, aw, kei bekin hih manphatna a thei dingin pammaih ei kici dingin mite kiang kigen nuam ding e. In mite kiang kihawmsawn nuam ding ahih manin ah, i mawhnate, mawhna i hoih lohnate thei thei in ah, Pasian ong gupkhiatnate, ong itnate a tel semsem ding le Pasian tawh a kipawl nuam a maw, ama gam a zaisakna a semkhawm a, kum kik nih tak ciangin ah ei bek ahi lo, ei i Pasian thugenpih midang tuamtuamte tawh Topa i dawn kik theih nadingin i biak Pasian in ah hih Pasian nasep nopna lungsim khangnote tungah ong guan ta hen cih tua tha ong pia nuam hi ing ei. Tuni a ding kong gen ning, tua teng hi inteh, lungdam.